Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Пирӗн килес. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Екатерина Якимова тата пирӗн паянхи хӑна, пит интереслӗ ҫын, чӑваш чӗлхине чылай тӗпченӗ, тишкерекен ученый, стилист, кунта стилист тесессӗн те кӗпе-тумтирпе ан ҫыхӑнтарччӑр. Чӑваш чӗлхине те вӗт-ха стиль тӗлӗшӗнчен тӗпчеме пулать. Чӑваш литературин куҫарӑвӗпе чылай ӗҫленӗ ҫын Эдуард Валентинович Фомин. Чӑваш культура институчӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Сывлӑх сунатӑп, Эдуард Валентинович. Ырӑ кун пултӑр, Екатерина. Чи малтанах, Эдуард, ҫакӑн пек ыйту. Эсӗ каларӑн, чӑваш литературине ытти чӗлхесем ҫине куҫарас ыйтӑва тишкерме пуҫланӑ терӗн. Каласа парсам тархасшӑн, мӗншӗн тес, ну, мӗншӗн ман ҫуралчӗ кун пек ыйту? Мӗншӗн тесессӗн, хальхи вӑхӑтра чӑваш литературине куҫарас ыйту, вырӑсла ӗнтӗ куҫарас ыйту питӗ актуаллӑ тӑрать. Мӗншӗн тесессӗн, вырӑсла куҫарни вӑл пӗр-пӗр литературӑна популяризацилеме, ытти халӑхсене вулама пӗртен-пӗр ҫул. Каласа парсам тархасшӑн, чӑваш литературинче халӗ ҫак куҫарас ыйтура мӗнле йывӑрлӑхсем, вӗсем пурах ӗнтӗ, камсем ӗҫлеҫҫӗ, хӑш авторсене ытларах куҫарнӑ, ҫав ыйтӑва тишкернӗ пуль-ха. Тӗрӗссипе проблеми питех пысӑк мар те, пӗр мӗншӗн тесен ку таранччен вырӑсла мӗн куҫарма пултарнӑ, пӗтӗмпе тенӗ пек куҫарса пӗтернӗ. Пӗтӗм чӑваш литературине, пӗтӗм хайлавсене? Нумайӑшне. Унта пӗтӗм литературине куҫармалла та мар, мӗншӗн тесессӗн хӑш-пӗр литература вӑл чӑвашла кӑна лайӑх вуланать. Ют ҫӗршыв чӗлхине е вырӑсла куҫарсассӑн унӑн илемӗ ҫухалать. Вӑл хамӑр хушӑра усӑ курмалли литература. Ну, эсир питӗ лайӑх терминпа усӑ куратӑр хӑвӑр пуплевре беллетристика. Вот ҫав шайри литературӑна на вырӑсла куҫармалла мар, калӑпӑр ҫапла. Куҫармалла чи-чи чаплӑ литература хайлавӗсене. Тӗрӗс-тӗрӗс. Вӗсем сахалӑн. Ун пек писатель, ун пек произведени сахал. Камсене калама пултаратӑр? Ну, хальхи вӑхӑтра, ну, пӗлмесе Борис Чиндыкова куҫарма пулать пуль. Ман шутпа Надежда Ильинана куҫармалла. Питех пултарулӑхне пӗлсе каймас, анчах та вуланӑ ҫыннисем Надежда Ильина ҫырнӑ калавӗсем, повеҫӗсем питӗ лайӑх тесе шутлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ кун пирки иккӗленместӗм. Ева Лисина ӑна-кӑна куҫараҫҫӗ пулмалла юлашки вӑхӑтра. Темиҫе ҫул каялла вӑл Швецире ятарлӑ пысӑк кӗнеке кӑларчӗ. Анатри чӑвашсен юррисем. Унтан Японире Масанори Гото кӗнеке кӑларчӗ. Ҫӗньял ачисем халь тепӗр кӗнеке хатӗрлеҫҫӗ. Унтан пӳлсех калап, пирӗн питӗ чаплӑ поэт вӑл Петр Эйзин. Ӑна куҫарма питӗ йывӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑвашла вӑл питӗ чаплӑ вуланать. Вырӑсла куҫарсассӑн мӗн илемӗ кунта? Илемӗ пӗтет. Паллах. Ӑна куҫарма питӗ йывӑр. Ну, ку сӑвӑсем пирки. Ытларах ӗнтӗ прозӑна куҫараҫҫӗ пуль-ха. Мӗншӗн тесен кунта прозӑна куҫарас пулсассӑн ирӗке нумайрах-ши куҫараканӑн? Вӑл та, эп каларӑм, йывӑр проблема мар терӗм. Унта куҫару ҫинче хӑйӗн проблема пур. Куҫаруҫӑн писательне те, унӑн пултарулӑхне те, произведенине те питӗ лайӑх пӗлмелле. Пӗр тӗслӗх илсе парап. Хӑй вӑхӑтӗнче Коми писателӗ вӑл Алексей Полугрудов амӑшӗ енчен чӑваш, Канаш районӗнчен. Хӑй вӑл Коми республикинче ҫуралса ӳснӗ, комилле ҫырать, юлашки вӑхӑтра вырӑсла та. Войвыв Кончук журнал тӗп редакторӗ. Вӑл питӗ вӑйлӑ калавсем ҫырать. Ун калавӗсене чӑвашла куҫарса хамӑр патра пичетлем-ха терӗм те куҫарма пуҫларӑм. Он та ҫырать. Вырӑсларан калап. Я стоял на копне и свалился. Хорошо, что внизу стоял мой брат. Чӑвашла мӗнле куҫарма пулать? Брат чӑвашла вӑл хӑшӗ асли кӗҫӗнни. Эп ун патне шӑнкӑравлап. Епле унӑн шӑллӗ пур. Эп ун патне пурпӗрех шӑнкӑравлап та ыйтап. Ку калаври сирӗн брат вӑл хӑшӗ асли кӗҫӗнни? Пиччӳ-и шӑлту-и? Ну, эп астумас-ха мӗнле куҫарсан. Ну, куҫарсан. Ну, тӗрӗс, кунтан та вӗт-ха шухӑшӗ ҫавӑнтан та килме пултарать. Кӗҫӗн шӑлли вӑл, ну, ӗнтӗ шӑлли вӑл, пиччӗшӗ вӑл. Эп хам та куҫарупа ӗҫлесе курнӑ, анчах та илемлӗ литературӑна куҫарман. Ытларах ӗнтӗ ҫав ӗҫлӗ документсене куҫарса курнӑ та кунта йывӑрлӑхӗ чылай нумай. Ҫав вот брат тени, сестра тени, хӑшӗ вӑл асли, вӑл йӑмӑк темелле, ӑна аппа темелле. А вот писательпе хӑйӗнпе калаҫма пуҫланӑ та, вӗсем пӗлмеҫҫӗ те. Те асли, те кӗҫӗнни. Ҫапла-и? Вӗсемшӗн вӑл пӗлтерӗшлех мар? Ну, паллах, саншӑн пӗлтерӗшлӗ. Унта ун пек куҫарура ун пек ыйту ҫине-ҫине тухса тӑрать. Мӗнле куҫармалла, мӗнле ӑнланмалла? Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх, куҫаруҫӑ Писатель пултарулӑхне унран та анлӑрах пӗлме тивӗҫлӗ. Ну, унта тата хӑш-пӗр писательсем, сӑмахран, хӑйсен хайлавӗсене хӑйсемех вырӑсла тепӗр хут ӗнтӗ, ну, ҫырма пултараҫҫӗ. Вӑл ҫӑмӑлрах пуль ӗнтӗ. Ну, пӗлмес, Ева Лисинӑн калавӗсене пӑхрӑмӑр та, вӑл хӑй куҫарать. Вот хӑй куҫарнӑ ҫав. Икӗ тӗрлӗ пулса пырать. Чӑвашла он пӗр калав, вырӑсла куҫарать те хӑй тӗллӗн. Унта он урӑхларах пулса тухать. Ҫавӑнпа та икӗ калавне те пӗтӗмӗшле пӗрле пӑхса тухас пулать. Ун пек куҫарни питӗ сайра тӗл пулать. Ытларах чухне, ну, Борис Чиндыковӑн «Ҫатан карта ҫинче хура хӑмла ҫырли» супер пьеса. Вырӑсла куҫарнӑ та хӑй куҫарнӑ. Эп унта пурпӗрех темле ҫитменлӗхсем куратӑп пек туйӑнать, хӑйне каламан. Ну, кӑна эсӗ мӗншӗн тесен хӑв чӑвашла оригиналне лайӑх пӗлетӗн те, ҫавӑнпа пулӗ сана вырӑсла варианчӗ килӗшсех кайман пулӗ. Пӗлмес, унта тӗп сценарий вӑл амӑшӗн сценарийӗ. Амӑшӗ чӑвашла пьесӑра вӑл питӗ интеллигентлӑ ҫын, аристократка теме пулать чӑваш куҫӗпе пӑхсан пуль. А вырӑслинче вӑл ҫав аристократлӑха ҫухатать пек туйӑнать. Вӑл ман шутпа. Диана Виноградова куҫарнӑ. Вӑл унӑн литература институтӗнчен вӗренсе тухнӑ диплом ӗҫӗ. Анчах та вӑл ансатрах куҫарнӑ пек туйӑнать. Юрама питӗ йывӑр. Уйрӑмах тиркекен ҫынна. Тиркеме лайӑх. Ну, кунта куҫарас ыйту вӑл питӗ йывӑр ыйту, мӗншӗн тесессӗн енчен те илемлӗ литература хайлавне куҫаран пулсассӑн хӑвӑн та ҫав илемлӗ литература туйӑм, ҫав сӑнарлӑх туйӑмӗ пулмалла. Сӑнарлӑха, сӑмахран, эпӗ вырӑсла, эп чӑвашла та сӑнарлӑха тума пӗлместӗп хам. Уйрӑмах вырӑсла сӑнар тума пултараймастӑп. Ну, мен калама пултарап. Сирӗн пысӑк пуласлӑх. Эсир сӑнарлӑх тума вӗренсе ҫитме пултаратӑр. Ман, ман мар ӗнтӗ уже ку студент, пирӗн патра вӗрентекен студентсем куҫарупа кӑсӑкланса кайсассӑн, тен, вӗсем куҫарма пуҫлаҫҫӗ пулӗ. Но сӑмах май пирӗн сӑмахран университетра, Чӑваш патшалӑх университетӗнче, Чӑваш уйрӑмӗнче куҫарас ӑсталӑх дисциплина пур. Ӑна Елена Нарби, Елена Петровна Чекушкина вӗрентет. Ӗнтӗ вӑл хӑй питӗ лайӑх, вӑл хӑй писатель вӑл. Вӑл хӑй ҫыравҫӑ, ҫавӑнпа та вӑл сӑнарлӑрах куҫарма вӗрентет пулӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксене кӑна шанатпӑр пулӗ. Ну вот халь эсир кунта калама пуҫларӑр та хӑш, хӑш куҫаруҫӑсем ӗнтӗ Диана Виноградова терӗр. Вот Ева Лисина хӑйне хӑй куҫарать. Мана, сӑмахран, Ирина Митта куҫарӑвӗсем питӗ килӗшеҫҫӗ. Ну, вӑл ятарласа пӗлӳ илнӗ, Мускавра литература институтӗнче вӗренсе тухнӑ, вӑл чӑвашларан вырӑсла куҫарать. Ну, куҫару ӗҫӗнче унта питӗ пысӑк ыйту вӑл, хӑш чӗлхерен мӗнлерех куҫарасси. Тӗслӗхрен, пирӗн тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи, эппин эпир ют чӗлхерен хамӑр чӗлхене куҫарма пултаратпӑр. Ну, калӑпӑр, нимӗҫлерен, испанларан, финларан, вьетнамларан чӗлхине пӗлетпӗр пулсан. Чӗлхене пӗлместпӗр. Паллах, вӑкалех пирӗн чӑваш литературишӗн пысӑк проблема. Пирӗн ведь-ха вырӑсла куҫариччен маларах чӑвашла куҫарнӑ литература пулмалла. Калӑпӑр, Китай чӗлхинчен чӑвашла куҫарнӑ произведени. Вырӑсла ҫук-ха, чӑвашла пур. Вара чӑваш чӗлхине ытларах та хисеп тума пулать пек туйӑнать. Вырӑсларан кӑна куҫарасси кунта усси ҫук та. Паллах, эпир юлашки вӑхӑтра вырӑс чӗлхине чӑваш чӗлхинчен те лайӑхрах пӗлет. Пӗр ҫавӑнпа та вырӑсла вӑл символ шайӗнче куҫарма пулать. Пирӗн те ку куҫару пул тесе калама пулать. Анчах та сирӗн шутрупа мӗнле эсӗ мӗнле шутлатӑн? Чӑваш литературине пурпӗрех куҫармалла вырӑсла? Чи-чи лайӑх произведенисене куҫармалла. Ну, Нарспи поэма. Но ӑна куҫарнӑ. Ӑна куҫарнӑ. Пилӗк хут и ултӑ хут куҫарнӑ. Ҫапла мӗншӗн нумай куҫараҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн Смолин калать, Хусанкай куҫарнине пӑхрӑм та мана питех килӗшмерӗ, эп лайӑхрах куҫарма пултарап. Вара вӑл куҫарать те, он чӑнах та лайӑхрах вуланать пуль. Унта каллех интереслӗ ситуация. Борис Иринин куҫарни вӑл питӗ хитре вуланать. Петр Хусанкай куҫарни вулама йывӑртарах. Анчах та Петр Хусанкайӑн оригиналне ҫывӑхрах тесе шутлаҫҫӗ. Вот кунта ҫав йывӑрлӑх пур-ҫке. Оригиналне ҫывӑх тӑвас тесессӗн унта сӑнарлӑхӗ ҫухалма пултарать. Хӑйӗн ҫав поэтӑн, вӑл поэтах куҫарать вӗт ханте. Сӑвӑласа куҫарас пулсассӑн хӑйӗн те поэт пулмалла. Поэт вӑл хӑй ҫав сӑнарлӑхне, хӑйне ҫав илемлӗхне ҫухатма пултарать. Оригиналне ҫывӑх пултӑр тесессӗн. Е хӑйӗнчен хушса пама пултарать. Асӑрханӑ вӗт-ха, скульпторсем мӗнле те пулин паллӑ ҫын сӑн-сӑпатне тунӑ чухне вӗсем ытларах хӑйне тӑваҫҫӗ. Скульптор Ҫеҫпӗле тӑвать пулсассӑн, Ҫеҫпӗле скульптор сӑн-сӑпатлӑ пулса тухать, Иван Яковлева тӑвать пулсассӑн, Иван Яковлев Эп асӑрхаман эп. Сӑнаса пӑхман. Сӑнаса пӑхӑр, но нумайӑшӗ асӑрхаҫ. А вот халь куҫару пиркиех калӑпӑр та. Анчах та пирӗн чӑваш литературине куҫарас ӗҫ, ман шутпа, ҫав тери япӑх пырать халь. Сахал. А куҫармалли материалӗ сахал. Кама куҫарма Уншӑн-ши ман шутпа куҫаруҫӑсем ҫук. Сахалӑн вӗсем. Хӑй вӑхӑтӗнче. Романова ӗҫлет, Митта терӗмӗр халь та. Вот Виноградова терӗн эсӗ. Виноградова ҫын пек пӑрахнӑ пулмалла, мӗншӗн тесессӗн урӑх куҫарнине курман. Вот апла пулсассӑн ҫук урӑх. Сӑмахран куҫарчӗ ҫакӑ Сорокинӑнне роман куҫарса кӑларчӗҫ унта. Римма Прокопьева. Римма Прокопьева вӗсем вырӑсларан чӑвашла. Тургай тепӗр пайне куҫарчӗ, тепӗр виҫҫӗмӗш пайне такам куҫарнӑ час тумастӑп шел пулин те. Сементерех марччӗ-ши? Ну, ун шутпа вот тоже лайӑх япала вӗт. Эсӗ юлашки вӑхӑтра, тен, юлашки те мар пулӗ, темиҫе ҫул питӗ интереслӗ темӑпа ӗҫлетӗн. Мана ҫав тема питӗ кӑсӑклантарса ячӗ. Вӑл Шупашкар тӑрӑхӗн региолекчӗсем. Ӑнлантарса пар-ха кураканшӑн, мӗн вӑл региолект? Ну, кашни регионта вырӑс чӗлхин хӑйӗн варианчӗ пулма пултарать. Интернетра пӑхнӑ чухне е компьютерпа ӗҫленӗ чухне тепӗр чухне вырӑс чӗлхин тӗрлӗ вариантне суйласа илме сӗнет компьютер. Ну, орфографи тӗрӗслеме. Унта пур Молдави варианчӗ, Молдавире калаҫакан вырӑс чӗлхи. Ыйтӑвне эпир пӗр 10 ҫул каялла пулмалла аталантарма пуҫланӑ. 10 ҫулта мар, 2013-мӗш ҫулсенелле. Маршрутка ҫӳреме пуҫланӑ та, маршруткӑра ҫынсем тепӗр чарӑнура анса юласси пирки водителе кӑшкӑрса пӗлтереҫҫӗ. На следующей остановке оставьте, пожалуйста. Вот Шупашкарта кӑна тата пӗртак Йошкар-Олара. Оставьте на следующей остановке тесе калама пултараҫҫӗ. Вот ҫак маркер тӑрӑх эпир ку ҫын Шупашкартан пулнине калама пултаратпӑр. Пӗр студентка эп хӑй вӑхӑтӗнче Федор Павлов музыка училищинче ӗҫленӗ. Ҫакӑн пек историсене каласа параттӑм та, вӗсем калаҫҫӗ, а эп Мускава кайрӑм кӑҫал ҫулла. Мускавра маршруткӑна лартӑм та, ман остановка ҫитсессӗн кӑшкӑртӑм водителе. На следующий оставьте тесе. Ман ҫине ҫав тери ҫаврӑнса пӑхрӗ халӑх тесе каласа хучӗ. Чӑнах та, ун пек уйрӑмлӑх вӑл оставьте на следующей остановке кӑна мар, пирӗн питӗ нумай ун пек маркер. Питӗ интереслӗ самант, ытти тӑрӑхра вӗсем литература чӗлхине пӑсакан маркерсем, пирӗн патра Чӑваш Республикинче вӗсем литература чӗлхине хӑйне евӗр усӑ курни. Вӗсем пӗтӗмпех литература чӗлхин единици шутланать, анчах та вӗсене эпир ытларах усӑ куратпӑр. Литература чӗлхин единици тесе калама юрать-ши тӗрӗс мар каланине? Ҫук пуль, юрать пуль, вӑл регионти норма пулма тивӗҫлӗ. Пурте ҫапла калаҫҫӗ пулсассӑн, ма апла калас мар. Ну, пирӗн маршруткӑра тӗрӗс, оставьте тесе калаҫҫӗ, а тӗрӗс каламалла вӗт-ха, мӗнле? Остановите. Остановите на такой-то. Следующей остановке. На следующей остановке. Тепӗр. Но пирӗн вӑл, тен, пӗр-пӗрне курса, пӗр-пӗрне илтсе калама пуҫланӑ япала пулӗ. Пӗри чӑваш чӗлхин витӗмӗпе ҫыхӑннӑ пуль тем Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхинче вӑл хӑвар, антар, чар, вӑл уяса тӑмасть. Ӑна синоним пек пур чухне те усӑ курма пулать. Ну, ӗнтӗ вӑл мӗн пек ӗнтӗ тата пирӗн Шупашкартан пулнине айда сӑмах тӑрӑх Айда кӑна мар, айда сӑмах, айда сӑмахӗпе нумай тӑрӑхра усӑ кураҫҫӗ. Мускавсем ӑна Раҫҫейпех нумай кӑнтӑрта та, унтан Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те, Уралта та. Эс ӑна ҫыратӑн тутар витӗмпе. Тутар сӑмахӗ? Ҫапла. Ну, пирӗн апла пулсассӑн эпир те тутарсем пекех терексем те тен ҫавӑнпа. Ну, вӑл сӑмах чӗлхерен чӗлхене питӗ хӑвӑрт куҫакан сӑмах. Междометие эпир халь те «Здравствуйте» тесе сывлӑшӑнатпӑр. Вырӑс сӑмахӗ мӗншӗн пирӗн вырӑсла сывлӑшӑнмалла ҫапла. А вӑл междометие сывлӑшӑнмалли сӑмах, ҫавӑнпа та вӑл чӗлхерен чӗлхене питӗ хӑвӑрт куҫакан тӗслӗх. Апла пулсассӑн пирӗн чӗлхе пурпӗр улшӑнса пырать. Он улшӑнмалла. Ну, чӗлхе ӗнтӗ вӑл чӗрӗ организм. Ҫапла. Ну, ун пек, ун пек йӑнӑш каланисем, эп пурпӗрех вӗсене йӑнӑш тесех каласшӑн. Вот сӑмахран мана питӗ хӑлхана ҫурать Мускавран килекен килнӗ ҫын хӑйне с Москвы приехал тесе калани хӑлхана ҫурать маншӑн. Да, унификаци пырать. Пирӗн чӑваш чӗлхинче те ун пек тӗслӗх пур. Тӗслӗхрен, эпир ман пата сан пата, ун патне тесе калама тивӗҫлӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра эпир ман патне, сан патне, ун патне. Ну, тӗрӗс Кунта ҫавӑн пек тӗрӗсех мар, анчах та ӑна питӗ чӑкӑлташса кӗрсе каймасассӑн асӑрхамасан та пулать. А кунта та вӑл ҫавӑн пекех ҫынсене тӗрлӗ формӑпа усӑ курма йывӑртарах из Москвы, с Москвы. Вӑл пӗлменнипе кӑна пуль. Мӗншӗн тесен с предлогпа усӑ кураҫҫӗ хӑҫан, хӑҫан та хӑҫан. Ҫийӗнчен. Ҫийӗнчен. Вот аслӑк тӑрӑнчен анап та, вара калап аслӑк тӑрӑнчен вот с сӑнавал тесе калама пултар. А с Москвы тиха вӑл Мускав тӑрӑнчен анса килнӗ мар-и? Ну, пултӑр ӗнтӗ калас килет пулсассӑн калаҫчӑр. Эсир вӗсене пырса тӗрӗс мар вырӑсла калаҫатӑн тесе калама пултараймастӑн. Пулсассӑн, ну, кӗрешни усӑсӑр. Усӑсӑр. Ҫӗнтерме май ҫук. Ҫук. Апла пулсан Вӑл хальхи вӑхӑтра демократизаци тапхӑрӗпе ҫыхӑннӑ пулӑм. Апла пулсан эпир вырӑс чӗлхине йӑлтах пӑсса пӗтерместпӗр-и-ха? Ҫук, пӑсмастпӑр. Вӑл та улшӑнать, вӑл юлашки темиҫе та пӗлместпӗр. 30-50 ҫул хушшинче самаях улшӑннӑ. Хӑш-пӗр вариант ӗлӗкхи вӑхӑтра тӗл пулман. Хальхи вӑхӑтра вӑл ҫине-ҫине тӗл пулать. Тӗслӗхрен, вырӑсла калаҫнӑ чухне «я не буду сегодня в библиотеке» и ӗлӗкхи «я не буду сегодня в библиотеке», хальхи «я не буду сегодня в библиотеке». Ҫын пек калаҫҫӗ. Ҫын пек калаҫҫӗ. Не буду. Не частица, не татӑк ҫине пусӑм тӑваҫҫӗ. Ну, тата интонаци тӗлӗшӗнчен тепре балагалас килет. Ытти ҫӗртен килнисем пирӗн Шупашкарта мӗнле калаҫнине питӗ асӑрхаҫҫӗ. Ҫав приложени вӗҫӗсене кам пек ҫӳлелле те чавӑрттарса. Ибо ун пек калама пултараймасть, мӗншӗн тесессӗн интонаци вӑл питӗ кӑткӑс проблема, ӑна янӑраса техникӑпа усӑ курса тӗпчес пулать. Ҫырса кӑтартма питӗ йывӑр. Анчах та эп мӗн асӑрханӑ, Йошкар-Олана кайнӑччӗ те вара конференци оргкомитетне мана илсе кайрӗҫ. Унта кӗтӗм те сывлӑх сунтӑм. Эп пӑртак ҫармӑсла темиҫе предложение пӗлеп те хам ҫармӑсла пӑртак пӗлнипе мухтанасшӑн ӗнтӗ. Унта пӑрӑ, кеччӗ, вуешет налмай, мари, елма, бара. А мана юлташ калать, а мансӑр пуҫне кунта никам та ҫармӑсла калаҫма пӗлмест, вырӑслах калаҫ тет. Ситуаци питӗ интереслӗ. Эп вӑл ҫыннисем мӗнле калаҫнине илтрӗм те, вӗсем пурте вырӑсла калаҫакан ҫармӑс ҫыннисем пуль терӗм. Анчах та вӗсем ҫармӑс мар, вӗсем вырӑнти вырӑс халӑхӗ е вырӑсланнӑ ҫармӑссем. Интонаци питӗ вӑйлӑ. Уйрӑмах Йошкар-Олара. Уйрӑмах Пермь тӑрӑхӗнче. Вӗсем унта пурӑнакан вырӑссемех, анчах та вырӑсла пачах урӑхла калаҫаҫҫӗ. Паллах. Вӗсене питӗ ҫӑмӑл уйӑрса илме. Йошкар-Оларан куҫӑн тесе калама питӗ ҫӑмӑллӑн пулать. Интереслӗ япала. Хусансен йывӑртарах, Чулхуласен вӗсен пӑртак пуплевӗ урӑхларах. Хусанта вырӑнти чӗлхе уйрӑмлӑхне эп туймастӑп, вырӑс чӗлхин уйрӑмлӑхне. Эпӗ вырӑс чӗлхин уйрӑмлӑхне ҫав вот Чулхула тесе каларӑн та, унта енчен те автобуспа кайсассӑн, рейсовый автобуспа, вырӑнти халӑх унта ана-ана юлать пулсассӑн, кӗрет пулсассӑн, вот ҫавсен калаҫӑвӗ тӑрӑх пӗлме пулать вӗсен уйрӑмлӑхне. Оба калаҫаҫҫӗ те калаҫнӑ. Оба та калаҫаҫҫӗ. Ял халӑхӗ калаҫать тата аслисем калаҫаҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксем пӗтӗмпех вырӑсла Мускаври пек калаҫаҫҫӗ. Ну, хальхи ҫамрӑксем, тен, кунта та Шупашкарта та Унта тата мӗн асӑрхама пулать, вӗсем калаҫҫӗ, куда идет автобус, куда едет мар. Вырӑс чӗлхин нормисене пӑхас пулсассӑн автобус идет. Эпир калатпӑр. Куда едет троллейбус, куда едет автобус. Вӑл тӗрӗсех мар. Ну, кун пек киноша хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсенче те Мускавран пыракан... Ну, апла пулсассӑн кӑна региолект тесе калатӑр пулӗ? Ну, региолект пек пӑхма пулать ҫапла. А Юрий-ха тейӗпӗр, вырӑс чӗлхи тарама тейӗпӗр. Пире ну, мӗнле, мӗнле, кунта вӗт-ха чӑваш чӗлхи вырӑс чӗлхине кӳрекен витӗм. Ак, юрать, мана ытларах чӑваш чӗлхин шӑпи, чӑваш чӗлхин тасалӑхӗ ытларах пӑшӑрхантарать. Ну, тӗслӗхрен, юлашки вӑхӑтра курма пулать, ҫав телевиденирех, унта пирӗн икӗ телевидени, икӗ канал пур, халь пирӗн унта наци телевиденинче енчен те хыпарсем пӑхатпӑр пулсассӑн, йӗри-таврах чӑвашла, чӑвашла калаҫакансем, чӑвашсемех, чӑвашла питӗ лайӑх пӗлмелле тенӗ пек ҫынсем чӑваш чӗлхине пӑсса калаҫни мана ҫав тери темле вот чуна... Кулленхи пурнӑҫра вӑл питех тарӑхтармасть, ӑна хӑнӑхса ҫитнӗ пулмалла эпир, анчах та техника хатӗрӗсемпе ҫыртарса кайран кӑтартнӑ, итленӗ чухне вӑл чӑнах та питӗ тарӑхтарать. Ҫыннисем мӗн туяҫҫӗ те вырӑслах калам-ха тесе Вот мӗн асӑрхарӑм. Енчен те хула ҫыннисенчен интервью илеҫҫӗ пулсассӑн, хулара пурӑнакан чӑвашсем вӗсем чӑвашла тазах калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Енчен те яла кайса ӳкерсессӗн, вот ялти, ялта пурӑнакан чӑвашсем темшӗн чӑваш чӗлхине ҫав тери пӑсса, вӗсем сӑмахсен вырӑнӗсене чӑваш чӗлхинчи пек мар улмаштарса лартса, чӑваш грамматикине пӑсса, ну ҫав тери. Унтан тата кашни сӑмах урлӑ ӗнтӗ хутӑштарса вырӑс чӗлхи, вырӑс сӑмахӗсене лартса калаҫнине тӗл пулать. Ҫав Вӗсемшӗн ялта пурӑнакан чӑваш ҫыннишӗн вырӑс чӗлхине пӗлни вӑл пысӑк пӗлтерӗшлӗ, ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсем вырӑсла пӗлнине кӑтартасшӑн ҫапла калаҫма пултараҫҫӗ. Эп чӗлхе тасалӑхӗ пиркиех калаҫасшӑн. Вот эп хамӑнне те асӑрхарӑм. Хам передача та ҫыратӑп та, иртнинче ӗнтӗ пӑхса ларап та, эпӗ те эпир вырӑсла калаҫнӑ чухне глагола сказуемые ӗнтӗ иккӗмӗш вырӑна ларатпӑр предложенире. Малтан пӗр сӑмах калатпӑр, кайран сказуемыйне калатпӑр, кайран ыттине. Чӑвашла сӑмахсен йӗрки пачах урӑхла. Чӑваш чӗлхинче сказуемый яланах предложени вӗҫӗнче тӑмалла. Ну, вӑл нормативлӑ грамматикӑра ҫапла йышӑннӑ, анчах та вырӑн йӗркине пӑтак улӑштарма пулать. Синтаксис вӗреннӗ вӗт-ха, синтаксисра каласа хӑварнӑ енчен глагола, предложение пуҫламӑшне сказуемое куҫаратпӑр пулсассӑн эппин ҫине шухӑш тӗшши. Шухӑш тӗшши. Чӑваш чӗлхинче интонаци вырӑсри вырӑс чӗлхинчи пекех пӗлтерӗшлӗ-и? Виноград хранить ыйту. Юрий Михайлович Ҫапла. Калама йывӑртарах пӗлтерӗшӗ пур пуль, анчах та вырӑс чӗлхинче танлаштарсан, тӗслӗхрен, ыйту тӑвас интонаци чӑваш чӗлхишӗн пысӑк пӗлтерӗшлех мар. Пирӗн чӑваш артисчӗсем чӑвашла спектакльте вылянӑ чухне мекӗрленсе ыйтаҫҫӗ. Эпӗ паян киле каятӑп. Каятӑп-и темелле? Да, ҫапла. Е ыйту татӑкӗ пулмалла, е ыйту сӑмахӗ пулмалла. Паян киле каякан эпӗ. Писательсем ҫырнӑ, ҫапла, писательсем ҫырса параҫҫӗ. Вырӑсларах конструкципе вӗҫне ыйту палли кӑна лартса хӑвараҫҫӗ. Вырӑс чӗлхишӗн вӑл пӗлтерӗшлӗ. Вырӑсла ыйту татӑкӗсӗр те, ыйту сӑмахӗсӗр те ыйту пама пулать интонаципе. Вӑл питӗ кӑткӑс, питӗ йывӑр интонаци. Ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхинче что ли, что ли, да, татӑк тӗл пулать. Мӗншӗн тесен ун пек ыйтма ҫӑмӑлтарах, эпир хӑнӑхнӑ пек. Пирӗн ятарлӑ ыйту татӑкӗ пур. И, ҫапла. Вӑл пирӗн чӗлхере кӑна бар, ҫапла. Тутар чӗлхинче, мари чӗлхинче, фин чӗлхинче. Вот питӗ лайӑх мел. Интонаци кирлӗ те мар. Сӑмахне калатӑн кӑна кирек мӗнле. Анчах та эсӗ ҫав маркерпа усӑ куран та сан тавралли ҫынсем Ыйту панине тӳрех пӗлтерме пулать. Енчен те и е ши татӑк апла пулсан финно-угор чӗлхинче, чӗлхинче ятарлӑ татӑк пур та. Вӗсем ыйтӑва ҫын пек пӗлтереҫҫӗ. Вырӑсла ун пек татӑк ҫук. Вӗсем интонаципе кӑна. Апла пулсан эп мӗнле шухӑш ыйтасшӑнччӗ кунта. Эпир интонаципе тен вырӑссем пекех ун пекех тулли енлӗн усӑ курмастпӑр пулӗ? Каллех кӑткӑс ыйту. Ку ыйтӑва каллех Петр Яковлевич Яковлева пултаратӑр. Эп мӗн асӑрханӑ, каллех вӑл пирӗн чӗлхен вӑрттӑнлӑхӗ ӑна ку таранччен уҫса паман пуль. Пӗрре ача чухне 80-мӗш ҫулсен вӗҫӗ эп шкултан киле килтӗм. Ун чухне маяк кунӗн-ҫӗрӗн ӗҫлет пӗтӗм ҫӗршывӗпе. Темле юрӑ юрлаҫҫӗ. Юррине питӗ пӗлнӗ пек туйӑнать. Анчах та ним те ӑнланмасть, тем юрлаҫҫӗ. Юрӑ вӗҫленчӗ те диктор каларӗ: «Эсир чӑваш халӑх юрри итлерӗр». И вара кайран сӑнама пуҫларӑм. Ялта, уйрӑмах ҫулла, кам та пулин ҫӗрле калаҫса пырать пулсассӑн, енчен те питӗ уҫӑмлӑ калаҫать пулсассӑн, ку ҫынсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Енчен те ҫыннисем мӗн калаҫнине ӑнланмастӑн пулсассӑн, эппин вӗсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Сӑнаман-и? Эп хӑш чухне сӑнанӑ ҫын чӑвашлах калаҫать пулсассӑн та эп ӑна ӑнланманнине хӑш чухне шутлан тутарла калаҫать ку паян пӗрре илтрӗм те эп китайла калаҫать ку тесе шутларӑм. Унта каллех урӑх проблема пулма пултарать. Вӑл пуҫ мимипе ҫыхӑннӑ проблема. Тен, вӑл пирне пӗр артикуляципе лайӑхах ӗҫлеменнине пӗлтермест-и? Ну, драма театрӗнче пирӗн Вячеслав Александров артист пур. Вӑл чӑвашла калаҫать, анчах та унӑн артикуляцийӗ питӗ лайӑх. Чӑвашла ун шайӗнче те калаҫма пулать иккен. Эпир ун пек нумайӑшӗ калаҫма пултараймастпӑр. Ку каллех вӗт-ха эпир тӑрӑшса таса калаҫас тесе тӑрӑшманнипе ҫыхӑнман-и-ха ку? Ну, Петр Яковлевич, паян эпир асӑнтӑмӑр. Вӑл каланӑ тӑрӑх ҫынсем тӳрремӗнех вырӑсла хатӗр терминологине чӑвашла куҫарса калаҫаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем вырӑс хальлӗнех ҫав сӑмах майлашӑвӗсене пуплевне кӗртсе яраҫҫӗ. Апла пулсассӑн чӑваш чӗлхи те юлашки вӑхӑтра ҫав тери пысӑк улшӑнусем тӳсет. Ну, паллах, халь глобализаци тапхӑрӗ. Глобализаци тапхӑрӗ пӗрре, анчах та эпир мӗн вӗт-ха, сӑмахран, Ашмарин словарӗнче, чӑваш чӗлхисен словарӗнче 40 пин чӑваш сӑмахӗ. 40 мар, унта 54 пин сӑмах статьи. О, тата, апла пулсассӑн, 54 пин. 54 пин сӑмах пулса курас пулсассӑн, мӗнле хитре янрамалла вӑл. Эпир хамӑр кахалланнипе, хамӑр Кулленхи пурнӑҫра калаҫма пин сӑмахран ытлашши кирлӗ мар. Пушкинӑн пуплевӗнче миҫе 19 пин сӑмах пулнӑ, Шекспир 21 пин сӑмахпа усӑ курнӑ. Эпир литература чӗлхине халӗ пӑсса, кукӑртса калаҫни. Пӗрре конференци пырать. Вӑл конференцире Виталий Родионов сӑмах каларӗ. Вӑл каларӗ, хальхи вӑхӑтра литература чӗлхи шайне ҫав хутӑш пуплеве те кӗртмелле пуль терӗ. Ун пек литература тӗслӗхӗ ҫармӑсла пур. Авторӗ пӗтӗм автор сӑмахне ҫармӑсла ҫырать, пӗтӗм диалоги вырӑсла пырать. Вара унтан ыйтаҫҫӗ, ма капла ҫырнӑ-ха эсӗ? Калать, а пурнӑҫра ҫапла калаҫаҫҫӗ та-ха. Ну, лайӑх эксперимент пек туйӑнать. Пирӗн юлашки вӑхӑтра пур ун пек поэтсем те пур. Сӑмахран, чӑваш чӗлхин пуянлӑхӗпе питӗ вӑйлӑ усӑ куракансем. Сӑмахран, Марина Карягина ҫав тери пуян чӗлхепе усӑ курать. Питӗ йывӑр жанрта ӗҫлет палиндром. Унта ведь-ха питӗ хӗсӗк, унталла кайма ҫук, кунталла кайма ҫук персе пӑрахаҫҫӗ. Ну, палиндроме пӗрре вӑл. Ахаль сӑвӑсенче те вӗт-ха вӑл чӗлхе пуянлӑхӗпе ну, туллинех те мар пулӗ, анчах та вӑл усӑ курма тӑрӑшать. Вот тепӗр ҫамрӑк поэтесса Мальвина Петрова чӗлхи мана килӗшет, вӑл та Ашмарин словарьне вуланӑ. Палланӑ ят. Вӑл чӗлхепе, чӑваш чӗлхипе мӗн таран усӑ курма пултарни килӗшет. Эп хам ун пекех усӑ курма пӗлейместӗп те, ҫавӑнпа та хама кӑштах катӑкрах туятӑп. Татьяна Ильина телевиденире ӗҫлекен журналист, пӗлетӗр. Пӗлетӗп. Вара вӑл питӗ хитре калаҫать чӑвашла. Сергей Довлатов хӑй вырӑнӗнче ҫырса хӑварнӑ «Обаяние уравновешивают любые пороки». Ой. Вот шӑпах та Татьяна Ильина пирки ҫак сӑмахсемпе калама пулать. Анчах та пирӗн ӗҫтешсем пӑртак радиора ӗҫлесе курнӑ та калатчӗҫ, а Татьяна Ильина Ашмарин словарьне вулать. А вот кам чӑрмантарать пире ыттисене те Ашмарин словарьне тытса уҫкаласа пӑхма? Ну, мӗн тесе каласшӑн ӗнтӗ. Пурпӗрех хӑть-ха ҫыннӑн чӗлхи вӑл ҫынна кӑтартакан маркер, эсир калакан сӑмахпа. Ҫавӑнпа та, тен, паянхи передачӑна итлекенсем кӑштах чӗлхене чӑваш, уйрӑмах чӑвашла калаҫнӑ чухне чӑваш чӗлхине кӑштах уяса калаҫасса шанса ҫак передачӑна вӗҫлер пулӗ, Эдуард. Ну, эсир оптимист. Ну, а унсӑрӑн мӗнле? Тавтапуҫ, Эдуард, сана пирӗн передачӑна килсе хӑвӑн тӗпчевӗсене уҫса уҫӑмлатса панӑшӑн. Эпир вара сирӗнпе аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара культура институчӗн доценчӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ Эдуард Фомин пулчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре те пуличчен.